E faatalofa atu i tamaiti uma lava o le tatou atunuu ua mafai ona matamata mai i luga o le televise i lenei foi vaega o le aso. O le toe faaauauina lenei o le tatou polokalame masani e pei ona tuua mai ai i le vaiaso talu ai. Mo le tatou polokalame o le aso tamaiti, o manatua foi o lea o le a usuia mai le fonotaga a atumotu laiti tauatiae o le lalolagi i Samoa nei. O le auga lena ma le faamoemoe o le tatou polokalame autu o le aso, o lo o aso 28 o Aukuso, o le a faatinoina ai se fonotaga ua faaigoaina o Talavou o Atumotu Tauatiae Laiti o le Lalolagi o le Faavae o Atinae Manuia. O le auga lava ma le faamoemoe o lenei polokalame ina ia maua nai avanoa tamaiti e faafesili ai i nisi foi o fanau aua lo latou silafia i mataupu e fa ua faatauaina mo lenei fonotaga. Muamua, siosiomaga faalenatura ma suiga o le tau. Lua, suavai ma malosiaga gafataulimaina. Tolu, aoaoga ma avanoa faipisinisi ma galuega. Ma le numera fa, soifua maloloina, aga fesootai, ma soifuaga manuia o tupulaga ma i latou e i ai manaoga faapitoa ma tinā ma tamaitai. O lenei fonotaga o se avanoa taua lenei mo tupulaga talavou uma lava o Samoa aemaise o le lalolagi ma atumotu tauatiae o le lalolagi e soalaupule ai manatu i mataupu autu e fa ua ave i ai le faamuamua o le fonotaga a tupulaga talavou a atumotu tauatiae laiti o le lalolagi. Ua matou filifilia nisi o aoga tamaiti, ia, o le avanoa lenei, o le a se i outou matamata muamua mai, o le a le uiga o lenei fonotaga, a o le a foi le fonotaga o le a usuia mai totonu o le tatou atunuu, le SIDS. Ia tamaiti, o lea o le a tuusao atu le tatou faasalalauga i nisi o aoga sa faatalatalanoaina nisi o alo ma fanau, aemaise lava le faafesili e uiga i le tatou fonotaga o le a faia mai i totonu o le tatou atunuu. O lo o auai atu i ai le Susuga ia Jordana Mareko, faatasi ai foi ma le Susuga ia Kirisimasi Atonio. Faafetai Tesimale. Ia o le taimi nei o lea ua matou faatasi ai ma nisi o tama ma teine aoga mai le aoga tulaga lua Magiagi. Ia o lea o le a tuuina atu i ai le avanoa e tau atu ai o latou suafa, a o le i amatalia tatou vasega i lenei taeao. Ia amata atu i teine lea. O lou igoa Vaisaulu, o lou igoa Vaisaulu Sauaso Katrina Te o Yankee. Ou te sao mai Magiagi. O lou igoa Masina Fou Vamanatu, ou te sao mai Magiagi. O lou igoa Lafa Alofi, ou te sao mai Magiagi. O lou igoa Mana, no, Mana Taavili, ke sao mai Magiagi. Ia, malo. O le tatou pokalame lenei vaiaso, o lea o le a faatalanoaina ai ia le fonotaga tele a atumotu tauatiae laiti o le lalolagi, lea o le a faapea ona faia mai Samoa i le aso 28 o Aukuso agai i le aso 4 o Setema. Ia, o le aso 28 la o Aukuso, o lea o le a faapea ona faia ai le fonotaga a tupulaga talavou. O le mafuaaga ua ala ai ona fai le tatou vasega i lenei taeao, e taua ma aoga ia manatu o tama ma teine aoga aua lea fonotaga o le a faatinoina. Ia, o lea o le a, e fa la vaega o le a faapea ona faatinoina i le fonotaga, le a talanoaina i le fonotaga lea. Faalogo lelei lava o lea o le a tauina atu e fai ai tatou fesili. Vaega muamua o le mataupu muamua, o suiga o le tau ma malosiaga faalenatura. Vaega lona lua, o le siosiomaga. O le vaega lona tolu, o faaleaoaoga, o aoaoga, avanoa faigaluega ma avanoa faipisinisi. Ia ma le vaega lona fa, o le soifua maloloina o tupulaga talavou, e aofia ai ma tagata e i ai manaoga faapitoa, ma tinā ma tamaitai. Ia o lea o le a tuuina atu le fesili muamua, fesili muamua. O a mea o lea tou te iloa e i totonu o le siosiomaga? E i ai ni mea o tou te silafia i totonu o le siosiomaga? Laau. Vai. Le vai. Sami. Sami. Talo. Talo. Manaia tele tali a tamaiti. Popoto tele tamaiti soli. Ia o le la atu fesili lona lua. O e fia atunuu po o a ni atunuu o le Pasefika na e tou te iloa le la aumai le fono le la fai? Samoa. Samoa, o Tonga. Papua New Guinea. Papua New Guinea. Fiti. Fiti. Malo. Ia, o lau vasega i lenei taeao e mai le year 1 to year 3. Ia, o lea o le a tufatufaina atu ni latou meaalofa laiti ia na maua mai le i le vaega o le SIDS, mo le fonotaga lea. Ia, o lea o le a susu mai ia Neil Tiatia e na te tufatufaina atu tou faguvai ia. Ia, o Neil o le tasi lena o sui tupulaga o lo o le a auai i le fonotaga lea o le a faia i le aso 28. Ia, ma o le taimi nei e valaau atu o le a susu mai le vasega, lau vasega fou mai le year 4 to year 6 mo le isi matou round o fesili. Lea ua matou faatasi ai mai le vasega 4 agai le vasega 6 mai le Aoga Tulaga Lua Falefitu. Ia, le la atu atu ai le avanoa e ta'u o latou igoa ona tali ai lea o tatou fesili. Ia, o lou igoa o Taniela Taniela, ou te sau mai le afioaga o Vailele. O lou igoa o Toki Fugafogo, ou te sau mai le Fatoia le Manu. O lou igoa o Nerissa Williams, ou te sau mai le Fatoia le Manu. Ia, o le tatou fesili muamua. O ai se isi o outou e iloa le faaumiga o le upu lea SIDS? Se teine lea. Small Island Developing States. Aia, tali. Fesili lona lua. E fia ni mataupu o le a talanoaina i le fonotaga lea o le a fai? E fa. E fa. Ta'u mai la e oe, o a ni mataupu se lua o lea o le a faatalanoaina i le fonotaga lea? O suiga o tau, aoaoga ma avanoa faigaluega. Aia, malo. Ia, o lea o le a susu mai ia Neil e avatu tau meaalofa laiti ia e aoga e tali ai le la, a. Ia, e valaau atu i le vasega 7 ma le 8 mo le tatou taliga fesili. Faamaea ai lea o tatou polokalame i lenei aso. Ia, faafetai lava o lea ua maea atu le tausaga 4 o tausaga 6. Ia, a o lea o le a mai loa tamaiti o le tausaga 7 ma le tausaga 8. Ia, o nisi nei o sui o le tausaga 7 ma le tausaga 8. Ia, lea o le a tulai atu foi e faailoa atu le suafa o le tagata ia, ia ma le mea e sau ai. Igoa o Suitupe Faafua, ou te nofo i Moamoa ma Lufilufi, ia, ua 16 tausaga. O lou igoa o Isaako Aitui, sau mai Malifa, 13 tausaga. Malo lava alii. E tasi lava lau fesili lea e fia fesili atu. A. Afai o oulua o ni sui e te lua o le fono lea a le SIDS, a, o le a se mataupu e te lua fia avea i totonu o le fono? O le climate change, o le suiga lea o le tau o tele aafiaga atunuu motu laiti. O a, o le a faafefea ona, o le a le faiga e fai ai lua mataupu i o le SIDS pe a ave i le faatatau i le suiga o le tau? O le ave i totonu e puipui i fesoasoani i atunuu ia la o aafia i le tagi ma malolo i le taimi. A sau manatu alii sa. Taumafai ia puipui le iliga o mea o fanua, mea o eleele mai ua amata ona motu i lalo ia isi motu o le lalolagi. A, tele la ia aafiaga o le suiga o le tau le ia. A, e manaia lena mataupu e talanoaina i le fono ina ia mafai ona i ai se puipuiga mo nai atunuu tauatiae pei o tatou. A, ia ua tatou uma atu ai foi ma tatou ia. A, ia, faafetai lava. Ia, o lea o le a susu mai le susuga a Nio, ia e tauaao mai lua meaalofa. Faafetai lava mo le lua fesoasoani mai i lenei polokalame. Ia, lea ua maea atu ai le faatalanoaina o sui foi o le aoga a le Loto Taumafai i lenei aso. Faafetai tele lava mo lenei polokalame, ia mo le sao foi o fanau aua lenei fono o lo o tauaofia le tatou atunuu. Faafetai lava. Ua outou silafia la tamaiti le tāua o le faatino mai ma le usuia mai o le fonotaga a atunuu laiti tauatiae o le lalolagi i Samoa nei. Sailiili atili, maua se isi fesoasoani mo outou i au sailiiliga aua lava le au i luma o tatou aoaoga. E momoli le agaga faafetai tele i susuga i puleaoga, o faiaoga aemaise foi o nai fanau o aoga tulaga lua sa mafai ona faatinoina lenei faamoemoe, ia aemaise o le lagolagosua ma le tuu mai o le tauau ua mafai ai ona tatou faatino la tatou polokalame o lenei vaiaso aemaise lava i aoga tulaga lua a Magiagi, o Falefitu, ia aemaise foi o nai fanau o lo o aooga i le loto taumafai. Manatua tamaiti, aua ne i galo e toe faaauauina le tatou polokalame lava lenei e tasi mo le vaiaso fou. Ma o le taualuga foi lena o a tatou polokalame mo lenei aso, e momoli tele atu le agaga faafetai tele i lo outou maimoa mai ma matamata mai i luga o le tatou televise. Toe maua se isi feiloaiga i le vaiaso fou, tofa soifua. O le faamoemoe lava o le fonotaga lenei mo tupulaga talavou, o le avanoa e faamaopoopo ai ia ni manatu foi ia o finagalo foi o tupulaga lalovaoa o atumotu laiti tauatiae, ia e faatatau i vaega o lo o ave i ai le faamuamua ma vaega o lo o le a tagofia i le fonotaga atumotu laiti tauatiae. O le tilotilo mamao a le tatou Malo faatasi ai ma ana paaga i faagasologa ma tapenaga o nei fonotaga, o tupulaga talavou o i latou ia e taitaia o tatou atumotu i le lumanai. O le faavae lena o le taua o le fai o so latou sao ma amata faatalanoa ma faalauiloa foi mo lo latou silafia ma le agai i luma o le soifuaga, mataupu taua e aafia ai le atinae o atumotu laiti.